Chronicle khatna bung 7. Isakar suante. Isakar tapate: Tola, Pua, Jasub, Simron, li ahi uh. Tola tapate: Uzi, Rephaiah, Jeriel, Jahmai, Ibsan, Samuel a pipute uh inkuan a lupente. Huai bel Tola akipan a khangte uh mi hat hangsante, David dam laiin 2600 ahi uh. Huan Uzi tapa Izarhia ahi. Huan Izarhia tapa Mikael, Obadia, Joel, Isaia, a nga ahi ua, a vek un hausa makai pente ahi uh. Amaute toh a pipute uh inkote danin a khangte un kidouna dinga sepaih pawlte ahi ua, 36,000 zi leh tapa tampi a nei uhi. Huan Isakar inkote tengteng laka mi hat hangsante, a unaute uh a vek ua khangthu sutna a sutin 87,000 ahi. Benjamin leh Dan suante. Benjamin tapate: Bela, Beker, Judiel, thum ahi uh. Bela tapate: Ezbon, Uzi, Uziel, Jerimot, Iri, nga ahi ua, pipute inkuan a lupente, mi hat hangsante. Huan khangthu sutna a simin 22,034 ahi uh. Beker tapate: Zimria, Joas, Eliezer, Elionai, Omri, Jeremot, Abija, Anathot, Alemet ahi uh. Hiaite tengteng Beker tapate ahi uh. Huchiin khangthu sutna a sim ahi ua, a khangte uh dungzuiin a pipute uh inkuan a lupente, mi hat hangsante, 20,200 ahi uh. Huan Jediel tapa Bilhan ahi. Bilhan tapate: Jeus, Benjamin, Ehud, Kenana, Jetham, Tarsis, Ahisahar. Hiaite tengteng Jediel tapate ahi uh. A pipute uh inkuan lupente dungzuiin mi hat hangsan, kidouna adia sepaih pawla kuankhe thei dingte, 17,200 ahi uh. Ir tapate: Suphim leh Huphim ahi ua, Aher tapate: Husim ahi. Naphtali suante. Naphtali tate: Jahziel, Guni, Zeir leh Shalum, Bilha tapate ahi uh. Manasseh suante. Manasseh tapate: Asriel, a ziin a suan, a mei Aram numei mi Gilead pa Makir a suang hi. Makir in Huppim leh Suppim sanggamnu a min Maaka ziin a pi a, a nihna min Zelophehed ahi. Zelophehed in tanute a nei hi. Makir zi Maaka in tapa a nei a, a min Peres a sa a, a unaupin min Seres ahi. A tapate Ulam leh Rekam ahi uh. Ulam tapa Bedan ahi. Hiaite Gilead tapa ahi uh. Makir tapa Manasseh tapa a sanggamnu Hammoleketh in Ishodad, Abiezer, Mahlah a nei hi. Semida tapate Ahian, Shekem, Likhi, Aniam ahi uh. Ephraim suante. Huan Ephraim tapate Suthela leh a tapa Bered leh a tapa Tahat leh a tapa Elada leh a tapa Tahat leh a tapa Jabad leh a tapa Suthela. Huan Ezer leh Ehad a gante uh lamang dinga a hong paisuk ua, gam sunga om Gad mite a thahte uh, a pa uh Ephraim in ni tampi a sun a, huchiin amah lungmuan dingin a unaute a hong uhi. Huchiin a zi kiangah a hoh a, nau a pai a, tapa a nei a, a insung tuahsiat ziakin a min dingin Beria a sa hi. A tanu Seria ahi a, Beth-horon nuainung leh tungnung leh Uzzen Seria lam nu ahi. Rapha a tapa ahi. Rosep leng, Rosep tapa Tela, Tehan a tapa, Ladan a tapa, Amihud tapa, Elisama a tapa, Nun a tapa, Joshua a tapa ahi. A neihte uh leh a tennate uh Bethel leh a khotate a suahlama Naran tumlam ah Gezer, huai khopi toh a huai Aiah leh khopite tanin Manasseh tate gamgi chin ah Beth-shean ah a khopite, Taanak leh a khopite, Megiddo leh a khopite, Dor leh a khopite, huaite ah Israel tapa Joseph tapate a teng uhi. Aser suante. Aser tapate: Imna, Isua, Isuai, Beria, Sera a sanggamnu uh. Beria tapate: Heber, Malkiel, Birzaia pa. Heber in Jeplet, Shomer, Hotham, Sua a sanggamnu a suang hi. Jeplet tapate: Pasak, Bimhal, Asvat. Hiaite Jephet tapate ahi uh. Samer tapate: Ahi, Rokha, Jehuba leh Aram. A unaupa Helem tapate: Zophia, Imna, Sheles, Amal. Zopha tapate: Sua, Hernepher, Sual, Beri, Imra, Bezer, Hod, Sama, Silsa, Itran, Bera. Jether tapate: Jephune, Pispa, Ara. Ula tapate: Ara, Haniel, Rizia. Hiaite tengteng Aser tate ahi uh. Pipute inkuan a lupente, mihat, mitel hangsan, kumpipa tapate laka vaihawmte, kidouna nasepna dinga khangthu sutna simin amau zah 26,000 ahi uhi.